Percaya nggak kalau ini corn dog lokal? Jadi base-nya itu aku bikin dari perkedel. Nah, kita bikin resep perkedelnya pada umumnya. Kalau aku goreng dulu, ada yang orang direbus. Bumbunya kamu bisa ikutin. Di sini yang paling penting itu biji palanya. Jangan lupa di seasoning yang enak ya. Habis itu kita blender halus ya guys. Nah, buat kejunya di sini aku pakai mozzarella. Kejunya ini bisa kamu temuin di minimarket manapun. Udah deh, langsung kamu balurin aja mozzanya, langsung kamu ke tepung, telur, breadcrumbs, terus udah tinggal kamu goreng. Aku kasih tips and trick ya, untuk apinya jangan terlalu besar supaya golden brownnya itu bagus dan sempurna. Kalau ini part kesukaan aku, plating. Aku pakein mustard di atasnya sama saus tomat, enak banget sumpah, dan gak lupa mayones. Rasanya gak kalah sama corn dog Korea loh.